Aha. Sprawdź to. Jo, to jest jedyny beat na tej płycie, który pożyczyłem. Ale buja masakrycznie. No właśnie tak. Sami sprawdźcie. SALI 2009. Dobrze jest. Innego księżyca. Zobacz. Nie wystarczy słuchać rapu i mówić, że wszystko znasz. Jeśli chcesz trochę hałasu, możesz okraść bank. Nie wystarczy poznać ludzi, aby odkryć tajemnicę. Jeśli chcesz się dalej uczyć, pierdolnij się w potylicę. Nie wystarczy słuchać rapu i mówić, że wszystko znasz. Jeśli chcesz trochę hałasu, możesz okraść bank. Nie wystarczy poznać ludzi, aby odkryć tajemnicę. Jeśli chcesz się dalej uczyć, pierdolnij się w potylicę. Nie wystarczy słuchać rapu, by coś o nim wiedzieć. W rapie dla dzieciaków to 50 centów jest wdechę. Kilka podstawowych kroków nie zrobi z ciebie b-boya, bo to zachwyt na ogół sprawia, że czujesz moc w nogach. Nie wystarczy kupić deski i nazwać się skate'em. Nie pomogą same chęci, żeby grindować w najlepsze. A techniksy i westaksy nie wcielą w ciebie DJ-a. Trzeba stylu, lat pracy, by zdobywać mistrza w setach. Za mało jeśli masz flotę i chcesz zdobyć underground. Potem nad kartką dwie noce nie zamienią tego w rap. Nie wystarczy puszka farby, by graffiti mieć w garści. Bo malować może każdy, ale pokój w domu u babci. Nie jest sztuką napisać tekst. Sztuką jest napisać dobry tekst. Nie jest sztuką przepisać wiersz. 5 tomików Mickiewicza, wiesz. Nie wystarczy słuchać rapu i mówić, że wszystko znasz. Jeśli chcesz trochę hałasu, możesz okraść bank. Nie wystarczy poznać ludzi, aby odkryć tajemnicę. Jeśli chcesz się dalej uczyć, pierdolnij się w potylicę. Nie wystarczy słuchać rapu i mówić, że wszystko znasz. Jeśli chcesz trochę hałasu, możesz okraść bank. Nie wystarczy poznać ludzi, aby odkryć tajemnicę. Jeśli chcesz się dalej uczyć, pierdolnij się w potylicę. Nie wystarczy kupić bluzy i włożyć kaptur na głowę. Rapera nie stworzą buty i szerokie spodnie. Niepotrzebne to chłopakom, żeby podbić pod ziemię. Wystarczy miłość do rapu, by czuć się dobrze na scenie. Nie wystarczy dobry sprzęt, żeby nagrać dobrą płytę. Sprzęt to tylko lepsza jakość, a płyta to słowa z bitem. Jeśli ktoś błyszczy zajawką, to nie wszystko niestety, bo bez umiejętności hardcore nie zrobi z ciebie poety. Możesz chwalić się studiem i wyposażeniem, lecz gdy wyjdziesz za furtkę, to możesz zapaść się pod ziemię. A gdy masz nadzianego tatę, on nie kupi tobie flow, bo na rap trzeba mieć patent, a nie hajs i wielki dom. Gdy ktoś zaprosi cię na koncert, nie liczy się dobry jeans. Możesz zostawić w domu forsę, tam musisz pokazać styl. Możesz być kolejnym typem, który chciałby kupić sławę. Ja mam kilka tysięcy liter i nie przehandluję rapem. O nie. Nie mów mi, że nie wiem co mówię, bo wszyscy wiecie to samo.